Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai tu hari 3, 21 hari bulan 2, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Tubuh Tuai Pemegai Menua Sarawak ke dulu subak Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud udah selamat datai di Kuching pukul 4.25 minit lemai tadi. Bisi nganti ba Padang Bilun Antarabangsa Kuching Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg serta Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian serta bala tuai menua ke bukai. Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib terus dibaik ngagai rumah iya ba Demak Jaya, Jalai Bako, Kuching. Jam ke diatu, tubuh Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud udah dibaik ngagai rumah iya ba Demak Jaya, Jalai Bako di Kuching. Penerang ke silik kita begulai enggau Monica Gary. Monica, teruska. Terima kasih Vanessa di studio RTM Kuching. Jadi dia tu aku benar di Demak Jaya berserimai ngau pengawak meri basa ngagai diri sebilik tuai pemegai menua Sarawak ke dulu subak ianya Niang Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud ke udah nadai kena ke pukul 4.40 minit pagi tadi bak sebengkah hospital luar di Kuala Lumpur. Jadi Niang tu datai urang pukul 4.25 minit lemai tadi ke dibaik ngena bilun Sedadu Langit Malaysia TUDM Kuala Lumpur lalu dibaik terus ngagai rumah Niang di Demak Jaya tu kena ke pukul 5.15 lemai tu tadi. Kami dipadahkan pengawak ke lemai tu semina diungkup ke serta digulu sidak Niang tu sebilik aja ngau mega bala kaban politik Niang. Jadi malam tu mega bisi diatur bacaan ayat suci Al-Quran ngau bacaan Yasin nyentuk ke dini hari tu lagi. Pihak mega bela bisi datai ke lemai tu tadi Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Sapit-sapit Premier serta Menteri ba Kabinet Negeri. Pagila Niang tu dekat dibaik ngagai Kompleks Kaunsil Negeri ke endur mensia mayuh ulih ngenatai ke diri meri basa ke penudi berengkah hari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 11.30 pagi lah. Jadi Niang tu dekat dibaik ngagai Masjid Demak ke alai disemayang ke orang pukul 12 tengah hari sebedau ia dibaik atau ke dikubur ke di pendam di Demak Jaya tu udah tembuk semayang Zuhur. Pihak mega sehari tu tadi perintah menua udah menetap ke timpuh ngulit ba serata menua Sarawak ke dekat ke belabuh sehari tu nyentuk ke pagila. Pihak mega berpuan hari sehari tu dia bendera Ibu Pertiwiku diturun ke setengah tiang. Nya ajak Vanessa utai ke boleh dikongsi ke aku hari Demak Jaya Kuching tu pulai baru ngagai nuan di studio. Ya, terima kasih Monica. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bakwam pengarang berita di Kuching Sarituk tadi madahka perintah Sarawak meri basa penuh menua ngagai tuai pemegai menua Sarawak ke dulu subak Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ke nyadi tuai ti udah gawak ngau nyulut ngagai Sarawak ngau Malaysia. Ku ia tu kelebih agi bak pemansang pengerja asal menua Malaysia berenggat perintah besai ngau menua Sarawak empu. Kerajaan Sarawak mengisytiharkan tempoh berkabung di seluruh Sarawak bermula pada hari ini serta esok dan bendera hendaklah dinaikkan separuh tiang di seluruh negeri Sarawak. Ko ia sebarang pengawak tau ke pengerami berperindang patut diketu ke dulu. Masjid ngau rumah sembiang di peransang ngatur sembiang kena ngingat ke pemidang Niang. Berbak ngaunya istiadat meri basa ke penudi ngagai Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib dekat diatur bak bangunan Dewan Kaunsil Negeri Dun Sarawak Pegila. Mensia mayuh boleh datai meri basa ke penudi belabuh hari pukul 8 pagi ngagai 10.30 pagi. Udahnya tubuh Niang dekat dibaik ngagai Masjid Demak ngambil di sembiang ke sebedau dikubur ngena istiadat pengkebumian negeri bak pendam sidak sebilik bak Demak Jaya. Pemidang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud Siti pengelenyau ke cukup besar ngagai menua Malaysia kelebih lagi Sarawak. Niang cukup dikelala serta tuai politik ti udah berjalai ke tangkup pengawak ke berguna bak pemansang tanah kenyalang nyentuk ke diberi gelar Apai Pemodenan Sarawak. Ada kena 21 hari bulan 5 tahun 1936. Tun Pehin Sri Abdul Taib ianya tuai ti merintah Sarawak bak pengelamak 33 tahun. Lebuh ia kenyadi Kepala Menteri serta mujur ngubah Sarawak hari sebuah menua ti jauh tinggal bak tahun 60-an ngagai wilayah moden serta progresif di Malaysia jam kediatu. Pejalai politik Niang lebuh ngubah Sarawak berengkah hari ti dipadukan jadi Menteri Infrastruktur ngau Kerja Raya ba Kabinet Sarawak ti keterubah baruh pegai Kepala Menteri Sarawak mayanya Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan. Ngemansang ke Sarawak ndang tangkup pengawak ke tusah ngau mar, berindik ari gaya rampak menua, pemesai menua tu serta nadai tentu pemansang kelimpah di keruga keminis mayanya. Niang berterima kasih laban berduduk hari ke bisi orang ti ngembuan pengelandik infrastruktur ke diguna di Sarawak bakal jalai ngau jematan ulih digagak kena bersambung ke negeri besar bakal Simanggang, Sibu, Miri, Limbang ngau Lawas. Udah ke gawak barenggat menua, Tun Abdul Taib di kangau ke Menteri Besar mayanya, Tun Ku Abdul Rahman nyadi sebagai hari Kabinet Perintah Besar. Ia kalak nyadi Menteri Pengatur Am ngau Pemansik Sosioekonomi, Menteri Penyaga Menua serta Kepenudi Menteri Wilayah Persekutuan sebedau ke dipadu nyadi Kepala Menteri Sarawak keempat kena 26 hari bulan 3 tahun 1981. Bak pengelamak 33 tahun megai Sarawak, Niang ngemeran ke polisi politik pemansang. Ti fokus ngagai ubah, awak mobiliti ngau ndak berciping ngagai semua rakyat. Laban ia ti nyadi pemun puguk bak pentadbiran Sarawak, dia jasa Niang ndak ulih dibanding ke. Tu nyengkawam bak penumbuh upis pemansang Bintulu ke penguntung bak pun penatai minyak ngau gas Sarawak, penumbuh bagi menua pentadbiran baru baka muka, betung ngau semerahan, kelimpah ngangkat ke Kuching ngau Miri nyadi negeri besar. Pihak megak jasa ia bak penumbuh sekedak palan pelajar tinggi yang kaum Universiti Malaysia Sarawak Unimas di Kota Semerahan. Tun Pehin Sri Abdul Taib megak ngemerat ke pemansang ekonomi hari penumbuh Taman Perindustrian Baka Samajaya, Taman Perindustrian Demak Jaya, Taman Perindustrian Samalaju ngau Taman Perindustrian Tanjung Manis ti nyedia ke awak gawak ngagai rakyat di menua ditempuh. Program pemansang Niang Dang Selampur nyerangkum pemansang tanah, kayu batang, nyaga rampak menua, pemansang kandang negeri ngau menua pesisir serta transformasi pengerja pengawak perintah. Pemerik besar Niang Tun Pehin Sri Taib megak dibuktikan mayuh bengkah inisiatif. Ia ke pemaduknya ngenda di pedak ianya nuku ke Kota Semerahan, nyadi hub pelajar, kelimpah ngembuan Palan Tungkulati Sarawak, Palan Sains Sarawak serta Institut Pansik Tanah Kerapat Tropika. Penumbuh upis pemansang koridor wilayah Rekoda kena berjalai ke potensi kuasa karan hidro ari projek tekad air hidro HEP baka batang air bakun ngau murum kelimpah balih ti di pelabak tembuk bak tahun 2027 ila. Projek HEP udah ngujung ke Sarawak mata berbilion ringgit abak pengawak meranak ke pukuk ari menua luar laban ulih nyedia ke tarif tik kompetitif serta ulih nyual kuasa ngagai Kalimantan. Ari sukut politik, Niang nyadi Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB bak pengelamak 33 tahun tik ngayan ke Sarawak ngembuan perintah ketegap kelimpah mujur nyerakup ke mayuh pupu raban bangsa ngau jalai pengarap ke bisik di menua tu. Udah ke gawak nyadi Kepala Menteri Sarawak nyentuk ke 28 hari bulan 2 tahun 2014, Niang dipadu nyadi tuai pemegai menua Sarawak ketujuh kena 1 hari bulan 3 tahun 2014 nyentuk ke ngagai 25 hari bulan 1 2024 tu tadi. Pemidang Tuai Pemegai Menua Sarawak ke dulu Subak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud pengelenyau ke besai ngagai Sarawak ngau Malaysia. Sapit Premier Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas Madah Niang Tun Pehin Sri Abdul Taib sikuk pengatur besai tau ke arkitek ti nempak Sarawak nyadi menua moden berakup ngau progresif. Dato' Ahmad Douglas Uggah bak sebengkah penerang berita madah ke Niang berjalai ke tangkup pengawak ke berguna amat lebuh nyadi tuai serta nyungkap pemansang tanah kenyalang. Tun Pehin Sri Abdul Taib cukup ngasuh hati temegah laban mujur ngiring ngembiang Sarawak ari sukut politik tiba basa ke pangan diri kerjasama bak rakyat mayuh pupu raban bangsa ngau jalai pengarap serta nentu ke pemaik ngau penyerakup ke bisik baka ke diasai ke di Sarawak jam ke diatu. Visi pengingin ngau pengerasati Niang mai Sarawak nyadi menua moden serta ngemansang ke Sarawak baka ke dipedak diatu semampai dikingat ke belama. Berbangunnya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke Niang baka ke apai empu serta tuai tik pemaduk mayuh berjasa ngagai Sarawak. Saya rasa dari pengorbanan kepada public service sukar untuk sesiapa yang lain yang dapat menandingi pengorbanan tersebut. Sepanjang hayat beliau, beliau telah berkhidmat kepada negara dan juga negeri Sarawak daripada peringkat umur yang paling muda 20-an sehingga beliau meletak jawatan sebagai Ketua Menteri. Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Raban Bansa Datuk Seri Nancy Shukri ba posting dalam Facebook iya madah ke niang udah ngena sepemanjai pengidup iya ngemansang serta meri pengelantang ngagai Sarawak. Lalu ba Menteri Pemansang Indu Anak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah dalam posting Facebook iya madah ke pemidang niang Tun Pehin Taib pengelenyau siku negarawan enggau tuai ulung menua Malaysia. Ku iya niang siku tuai ti ngengkah ke pemun tegap ba penyerakup mayuh pupu raban bansa di Sarawak, pemansang fizikal enggau insaniah serta ngelatih ke orang indu. Sapit Menteri Pengatur Kandang Nengeri, Pentadbiran Tanah enggau Rampa Menua Datuk Len Talif Salleh madah ke niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud siku tuai ke mayuh bejasa ngagai pemansang Sarawak. Beduduk ari nya pemidang niang balat diasai ke selampur rakyat Tanah Kenyalang. Saya mengucapkan takziah lah kepada keluarga mantan Tuan Yang Terutama Tun Pehin Sri dan juga mantan Ketua Menteri kita yang telah kembali ke rahmatullah pada pagi ini tadi, dan saya mengucapkan supaya roh beliau ditempatkan di bersama-sama orang yang beriman dan bersama-sama dengan orang yang beriman lah. Berebak enggau nya, mensia mayuh di Sibu mega sinu ati enggau pemidang niang ke udah mayuh bejasa ngemansang ke Sarawak ke nyawari suba. Negeri Sarawak sudah kehilangan seorang tokoh, bapa pembangunan Sarawak, sewaktu beliau menjadi Ketua Menteri Sarawak dan sangat menyumbang ke atas nama program pembangunan. Selepas tu dia menjadi TYT Sarawak, jadi berasa sedihlah. Saya mewakili penduduk di kawasan saya, di kawasan Sari, memberi salam takziah lah kepada keluarga Tun Pehin Sri. Aku ngari ke pihak hari kami sebuat berasa tusah mati medak pemegian tu dah tuai ku dah nadai ninggal ke kita bakal ke pagi tu. Budi ngau jasa ya nalah dikenang dan segi tetap manah segi dikenang sampai kedudi hari lah. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai itu. RTM Sarawak meri penyinu ati ngagai niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ngau sidak sebilik. Ngoto aku Vanessa Mering madah ke diri mupok dulu.